Tinulok hastan mawaranin hinangos ang ikinagadan kan 17 anyos na si Rosel Bandojo, Canaga City. Ini ang kumpirmasyon kan PNP matapos na magluwas na kasudma ang resulta kan ginibong otopsiya sa biktima. Sigun sa dagapagtaram Canaga City PNP na si Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, blanco pasinda sa kunsisay ang kagibo. Alagad igwasindang anom na person of interest na pigi-imbestigaran kabali na digdian sa rong pedicab driver. Biyernes, Hulyo 28, kan madukayan ang bangkay ni Rosel sa bakanting lote, sakop kan Barangay Liboto, Naga City, na nangyari matapos na magpaabot sumbong ang sarong pedicab driver dapit sa mabatang parong na nagigikan sa nasabing porsyon. Surrounded pa ining bakanting lote nin mga fences, mga kudal. Dumaan na dukayan. Si tsura kan si bangkay, may tumna halos tayo na mabisto, nasa state of decomposition na, nababalot pa tayo ning kamong, saka plastic, yan, kan siyempre pinagkonekta na sa nadukayan na bangkay, duman sa posibleng nawawarang aki. Huli tanaagnas na ang bangkay, nadipisilan na ang kapulisan na mabistuhan pa ini. Alagad antes ang pagkakadiscover digdi, matatandaan na enot ng naglakop sa social media ang pagkakawara ni Rosel. Sa crime scene, inimbitaran man kan kapulisan ang mga kapamilya ka nawawarang si Rosel. As indigdi naman na kumpirmar na ini ang nawawara nindang kapamilya, huli sa uring suulot kay ining gubing. Huring nahiling ang biktima sa crossing kan Peña Francia MT Villanueva Avenue na naglalakaw pasiring sarong tindahan 200 metros sa nandistansya sa crime scene. Sa katrangkiluhan, sa kasaustisya kan biktima, pero tailing ko mas mapapadali kung ini makakatabang sa lalo na sa matawning informasyon. Kasi naintindihan ta kung siguro, kung iwa man nakakaaram kaya na medyo natatakot, pero we assure the public, we assure everyone na kung sisay man makatawning informasyon na makakatukdo, kung sisay talaga nagkagibo kang krimen, magiging confidential ka po sa gigibuntang proseso. Mientras tanto, sa mas marikas na ikakadakop kan sospek, 300,000 pesos ang reward money na ipigpaluwas kan LGU Naga katuwangan ni Bapang concerned citizen. Sa ngunyan, piglalamayan na sa indang residensya ang bangkay kan biktimang si Rosel. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.